masuk. Yo, kita berangkat lagi. Kong. Dengan Komandan Hadi. Iya. Sino yung pati ng bayan. Pati ng bayan dan bulan. Hah? Iya. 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 Ya, kopo. Ah, kira-kira atas. Ya, si kopo. Ah, kanan lagi. Suara, tutup memang. Masuk gerbang tol Japek jam 09:05.
Ya, sekarang kita sudah berada di pangkalan Rawamangun nih. Sudah sampai pangkalan Rawamangun pukul 11 lewat 22 menit. Banyak yang menunggu. Senang. Siap. Sorry, mobilnya lagi ada kerusakan soalnya. Ya.